Jangan bagai sana ya faru renai subrai nang sai chomo Angno muthana angno hamjana henai rogle kebang mano Jangan bagai sana ya faru renai subrai nang sai जिसुनु तिमी से खाक्चाङ रै मलाई पानी फलायो जिसुनु तिमी से पोहर मनो अनिला Mungsa sanya wisak no ya farna abole subrai Jesus mino Lama ke beng nai bandi wichana mukha sansaro kebango Mungsa sanya wisak no ya farna abole subrai Jesus mino जिसुनु तिमी से तैथेरै मनाइ शैलामा हो जिसुनु तिमी से राग्रुवै मनाइ बेलजा फोलानो Holani belai shuka lama kebamahi minaika kebo kamsang maru maya nono shimi beka beraka
Boskango belai kirima singsa sal phai tongo tekto bai tekto kotor phaisinai ha kului sasinai dofa bai dofa soba nanglaisinai masaya manung ya chacharara nang thangnai tumung nang poito khlaiui nai singui tong hangkhe nang aro khobjaglak Panani pelao olang mani khorang panda nai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang hamjak ma tei chibaire ui hain haitini pandao lam sok japhiu belai ke hambai na rokno o panda no naimani bagui te kaitoni kokthai rokno khana ragui srang ragui tomani bagui na rokno belai ke hambai jengtini bo kaitoni kokthai salaionai sranglaionai khana lainai phonuk jakmani bijap remsar ni tangni nismi tangdok jalana tui phonuk jakmani bijap remsar bo jeng tekto bai tekto kotorni jorafruni kogrokno khnai manlainai muitong narak laina tekto bai tekto kotor abo bisisni romoi ungnai aboni sakangno bebak poito khlaiwi sisawi nai singui tongnai rok subrai Jesu Kristo bai thangpai benai bebak poito khlainai rok o ha yaka klangmani yagulokhe tekto sengsinai masaya manungya angbai sinai dofa bai dofa ha bai ha soba nanglai sinai hor budul koklaibai sinai hake thilaibai nai bijap doljak sil kaisini bujak aboni ulokhe khorok sini swariyokni thaniwo totoro kong sini khe yapharjakha abo kaisa kaisa totoro sujakha hingkheno birman kaisa kaisa khe o sangsaro ongkhor bonai aboni kogrok jeng tini khnanani thangui tongo khadi okok thairangti jeng tabo kaham khe khnalainai sranglainai tamo khe rasa mangtangsa khanai bukhana sikang tiyar khlailaigirana
Knawi tanganai kapani kicino ang tinini o lamani khorang pannawo haina hai muthanai subra Jesu Christ ni mangkatharbai khapang yapari lamsok japio kicing tinini pannawo ke chang khnalaibana teisrang laibana wansok laibana phunuk jakmani bichap remcharni tangnini simi tangdok jorano tui khnai tanganai kapani kicing chang puila sakang khok tangi nalakresne oro phunuk jakmani bichap remcharni tangni uttama sijak tong oro chang sijak no laibo afru ang kaitorni bwskango tongnai suwari khorok sinirokno nukha borok bem kongsini yapar jaglai kha naira chang sijak no laibo kicing oro juhon nobo nogo khobo khnawo ke nogui khnawi tongo oro chang suwari khorok sinirok hanai noklai thanigo suwari Gabriel bo khoroksa khobjakna nei mawan sugo tamni hinba bokai tonni bwskango basa wina matong trungo baptisma ronai juhon asaina kokno jefru a suwari Gabriel bo Zakaria no sawibo afru bo saw ang Gabriel ang kaitonni bwskango tongnai nini thani o kok kahamno sanabagui bono ano rohoro जों अकन बियां नगलाय हमाले लोक सिमाने कथमा kaham rem sani tangsi sukuo आइजे बिसाब रेमदकनि तांसनि स्मि तांनै जराव बुचों सुइजाक नगलायो सेराफिमबो हायनो काइतुरनि बस्कांगोनो बासा wi tongo hnei जों सायमान लायो तामोखे आ सुवारि खरक सिनिरकनि सामंरकले आ सुवारि सेराफिमनि samung homong rok bele kisapana solaya abose kokhe khnai tongnai khapani kicing totoro kongsini eba bem kongsini no tibi chung da wan solainai aboni bising tui Israel dopha rokni bagui bising ni kok mung tongo tawkhe smai kasamno chung saiman laina nanglai sogi tongkhata kicing lekhamung bichabo musi rukphaini totoro kong nei snamna kobokjakha kaitorbai totoro kolokma khe kong nei snamna kobokjakha kaini wngkha basai sanai eba samungni number kwbangma thaio subra Jesu Christ sao kwnui basai sakhe a kok kubui hnei wansogui najaknai akorok hnei subra Jesu Christ sao a rukphaini kong nei totororok hasing panthoro dalni khe samungo phnangjakmani chung noklai tongo bororokno ringna bagui aborok samungo thepajago tomarok male a totoro kong nei rok tei himlai bai sidi hnei saphru aisa a totoro kong nei rok samungo thepajago akono chung biang noklai hamale smai kasani lekhamang bichap rem chini tangnibo jong srai ke suijak nuglayo habo hablaima yagulokhe a totoro kongni rok te juda samungose thepajak phima nuglai phiolangkha chung abona ke ching biang nuglai male smai kasawo na lekhamang bichap rem chini tang chukuni simi tangchi jorawo lekhamang bichap rem chini tangbribo nuglayo chung a hasing panthoro tonglaibai phru Israel sarok totoro phungsa sukheno bebakra baslangrok mako thumbai bani chung nuglayo a phungsa sumung anglai khakao Paul koin bisap kangsani rem chibani tangba chisani simi tangba chinui jorao samani se engui tongkhna nei aro Paul tomahi saba chung bebakno theiglak tamokhe paithakni salo bem pungkheno waisabai mokol muklik kaisa bisingono chung bebakno mul philjakbai nai a bem pungkheno kwthairok thanglangkhe mothangui tisajakbai nai phia chungbo haino bebakno mul phili tisajakbai nai nei chung aro sijak nuglayo khnai tongnai khapani kicing subra Jesu Christ tekto kotor ni swkangno bebak poito khlainai rokno
mulphili tisaitlanai baksa bororokhe khakabayo a korin bijab kangsani remsi banise phunukjakmani bijabni a bem kongsini rok nei tamokhe aborokni samungo mungsao gothoklaimung koranglaimungse krigra Thessaloniki bijab kangsani rembrni tangchidogo Paul tamosabi khnani afro chiri khogui dagimani kok khnawana suari okra samani kok khnawana kaitonni bem khorang pungma khnawana hake subrai bo sakno chukno hane ongkhori phaiwana nei arosjung seijak noglayo khnai khabani kiching teibo seijak noglayo Kristono poitokhlai thine rok borok puila thangui basagranai nei khnai khabani kiching chiri khogui dagimani kok abo subrai Jisu Kristoni khorang se ngai boni khorang suari okrani khorang hai ngai kaitoni bem abo boni khorang sebani male subrai Jisu Kristoni khorang boni khorang totoro khorang hai ngai eba bem khorang hai ngai juhon sao remsani tangchio totoro khorang hai khene bo khna kha nei bem khorang hai khene bo khna kha nei juhon sao nai naiba Kristono se nukhabo seba male juhon Paul sao paithakni salo bem pungfrukhe kothairokse basa baigra nai nei aboni bisingtui bo sananayo subrai Jisu Kristo ringphainai kha nei aboni bo paithakni bagui mothano ringphaimungta haini bagui abono paithakni bem khorang hano hasing panthotui Israel songrok hingui thanglai sai tonglaiphru totoro phungsa pungjaklai khene bodol dol sao bosong kaitham khe anglaiwi rini noktharni busu subreini bebak busu phaisingo bosong songtham khlai buthu angui korongbryo bachai pailayo rini noktharni manui khunui teinai lebi bosongni khoroktham kohat gerson tei merari songrokni nukhungni bororokbo khobjak baibai manichung noglayo bebagui dol sinise rini noktharno kitingma chung noglayo khanai khabani kiching totoro kongsini rok pungkhene Israel songrok thai malore baikata puila pungrakhene kohat songrok kerong bokhok tuilai mase mahim laikra kata aboni ulokhe juda songrok tei bosong songneini bororokno tuiwi mahinglayo bebak bororokno jani tongthaino sibayo Israel songrokni bisingo kem bisingo asuk gelme gelthe akorok nukjakya phunukjakmani bijapni totoro kongsini rok bem kongsini rok jefru pungnai Israel songrok afrukhe phirok bainai nei angle mawan sugo totoro kongsini eba bem kongsini pungma yaglokhe kaitor bai Israel songrok phiok jakbai sinai mothang jakbai sinai abono chung remchiniyo nuklainai khanai khapani kiching totoro khorang pungma bai Jerikoni sokdial baikruwi mathang tui kaitorno kebengnai rokbo haina tektokotorni jorao sokomorui paijakbainai subrai Jisu Kristo paithakokhe ohao phaiwinai shaitanno khiklai tongnai khawi tongnai bokhe boni bugraha snamnai suba male subrai Jisu Kristo o bijab angkha chini kaitorni bagui koplai bijab paithakokhe hallelujah rosap mungse tongkho chabono noklainai bwskani berem rago phunukjakmani bijab remsarni tangthamo chung thanaisona oros chung seijaknolai kiching rangchakni dugol
teichak tei khoroksa suari phaiwi haya buskango baja phaikha bo kaitorni bebak borok suri santhani thansa khe asuk phangni buskango rangchakni hayao satrai sokna bagui satrai kwbangma rojakha nichingaro swijak nunglaio kiching omo o tei khoroksa suari Kristole onglakabo mothani bagui a jorao sobrai Jisu Kristo sasruma samungo tonglak mothani bagui a jorao sobrai Jisu Kristo sasruma samungo tonglak tekto kotorni jorao rembrui simi remba jorao chung nuklaio bo a thaio grikha tamkhe sil tokja kaisini bijapse bo rojakha seba hamale sobrai Jisu Kristo phunukjakmani bijabo asuk wngmarok bebakno bono kolphegui khlaimani gja mangse boni samungmang ta sobrai Jisu Kristoni samungmang bo chukhao a jorao motha baise tongnai sasronai sani samungo yabo seba hamale sobrai Jisu Kristo botabo busthumma samungo se tongsinai tamhinma bo bubagra angui se oho phaisinai bo sil kaisini tokjak bijapno yagonai asuk phango tongtutui naikolui dagiwi tongo sumai kjamo bo swari rok haikhe nukjakha tamokhe bo tele abo haikhe swari rok haikhe nukjaklak nei maon sugo khnai tongjanai khabani kiching sobrai Jisu Kristo bo tei waisa phaibifru bo bubagra angui se phaisinai bo nukjakhe sungsasa busak tuijak khese nukjaksinai nei maon sugo elembagbo abono sao rangchakni haya wono surimung yapharjago rangchakni haya buskango Kristo sasronaini samung khlai tongya bo tabo asuk phangose satrai wngkha surimungni mari a kokno David boni bijap rem rasa brigisa ni tangni osao khnai tongjanai khabani kiching satrai abo Kristoni mungkaham tei surimani samungni maribo klaio khnai tongjanai khabani kiching a suari satrai bu rei rojakha Kristole bo suripro mungsa samung nangya mungsa samungo nangnai abo tui manirok tuina nangya rojakna bo nangya phunukjakmani bijap remdokni tangchukuni simi tangchisa jorao chung swijak nunglaio kwthar bororokni surimungrok sil kaibrini ulni silni khamao se yapharjakha nei Kristo sakno yapharmabai borok ungui achaimmabai abo a surimani buthai tabok borok rojaklaikha khnawi tongjanai khaphani kiching tabokhe chung thanglaichana phunukjakmani bijap remcharni tangbrio tamo swijak tong chung abo nalinai kaitorni borok suri sanmani tui a satrai khammani hoku suarini yakni kaitorni aro sogikha amake changro swijak nulaio Kristo toma bai suri sanmani buthai mannai tabokhe chung phunukjakmani bijap remcharni tango tamo swijak tong chung khoktangai nalaibana oro chung swijak nulaibo afru a suari a dugolno nawi hayani a hor nawi supungui abono hao kikhlai rohorkha hake phoirang kokha gurum sakha nokha philikha tei bangla kotor phaikha oma haike chungro swijak nulaio Israel sonrokni osai bokhorok yago dugolnai thui tui khotol kathar kugo bisao waisa ma habibo sini surimungbo satrai motomni hoku hai khene chukhao sosogio tekto kotor jorani kathar borok suri laijao
tekto kotorni jorao kaitorni borok tonai rok suri suri laijao. O kaitor chini manthai jengnoro sidi hnai. Hayongni borok rok Kristono normani a sumsokni jarui. Borokni sumsokni jarui busno rujuna nanglai tonglaio. Khanawi tongnai khapani kiching sobra Jisu Kristono tanor di poito khlayata ngdi kaitorni buso kalaio ano. Boni buso kalainai borok bo belai kirima singsang nai. Tabo oro pheirang ni samani abo amo kaitorni bus sokphai tongkha homani mari se. Khorang abo khe kaitorni dagima khorang se. Bo ahainu khorang khlaya. Kaitorno bebakno kolui tongo. Philik mung abongkha pheirang kokma loge loge nokha philigo. Khorangni slai pohor swkang hakchalo sogui mangrao. Swkang pheirang se kogui paigrao. Aboni ulose nokha philigo. Khnai tongnai khapani kiching. Tabo khe chung Bangla no tei wan sogui nalaibanu. Tekto kotorni jorao. Ohao bus sokphaima bai. Ha ma kali sinai. Bangla kotor phaisinai. Homani koksyoma. Bela kirima singsang na kiching tekto kotorni jorao. Aboni bagi wanadi kiridi. Jora tongkho. Kaitor jora rui tongkho khaki philna jora. Sumsok taklaidi. Nung Jisuno yasakdi. Jisuno nini bukhao yasakdi. Poito klaidi. Haki bonono muthangnai. Mulphiliti saitlanai tekto kotorni swkangna. Tabo khe chung phunukjakmani bijab remchani tangdobo thangnaisani kiching. Oro chung sijak nulaigo. Apru bem tuijak swarirok abono tamlaina tiyar nglaibaikha. Nei chung oro sijak nulaigo kiching. Omo siring siring dasa tongma laikha. Gathar bororokni surimarok khanajakha. Tabo khe bem tangma kobokjak baikha. Bem tamnani kobokjak baikha. Swarirokno suna tiyar. Tamna tiyar. Kabino totororok pungna chengkhino bem rok pungna chengkhino chokhani jolimung. Kaitorno kebengnai bororokni sakao. Sobra Jisu Kristono poito khlaya bororokni sakao. Sobra Jisu Kristono nornai bororokni sakao. Klaibo khata. Khnai tongnai khapani kiching tekto kotorni jorao omo haikhe teibu kirima singsa biriman rokhlaijaknai chokhani. O totoro abo oro mari eba bisingni kokrokni bagiya. Khnai tongnai khapani kiching chung tabo khe phunukjakmani bisab remsarni tangsini uttama sijak tong khuk tangin naraikra horsiwana. Oro chung sijak nulaio. Swarirokni bere khoroksa bem tamkha. Haikene thei dalokjak hor bai kothor hawak laikha. Haktorni khakthamo khaksa khamui thangkha. Buphangrok bo hainu khakthamo khaksa khamui thangbaikha. Phia bebak jabrarok khamui thangbaikha nei chungro sijak nulaio kiching. Omokhe kaitor phang phangkhe busthum mani. Buphang waphangni sakao se bus sokphai grasio. Jabrao hindi buphang kotor hindi. Puila swkang jabra bobra buphang waphang se khampragranai khnai tongnai khapani kiching belai belai khi kirima singsangnai tekto kotor bisisni bisingo. Tamokhe abo khakthamo khaksa sengnai. Bewakia tamokhe abo hai abo bai hayung sakao kirima singsa ngbornai. Horngkha ari kotor thakjak. Kaitor a jorao abonono samungo thepanai. Hayungno puila busthumphru kaitor tuibai busthumkha. Tabok paithakni jorao khe kaitor horbai se busthum sinai. Khapraroi rosinai. O hayung horbai sogui katal kaham khlaijak pisinai. Khnai tongnai khapani kiching belai belai khi kirima singsangnai
पाइथाक नि जरावो बलं हालं खामै थांबाय सिनाय मैथाय मानग्लाक जामुं नोंमों मानग्लाक गिरिमा सिंसांनाय हानो खागथाम खे खागै खागसानि बेबा गोख्रां जाब्रा बब्रा तंमारक सकमरै पाइजाक सिनाय सगै पाइजाक सिनाय स्नामजाक फ्रु आबो रगबो पैला स्नामजाक ग्रामानि ममतिरक माले बुफां वाफां जाब्रा बब्रा आबोत्रनो पैला काइतरबाय स्नामजाक ग्रामानि tabuk abono sekang mapai grasinai khanai to खापानि गिचिं जों तिनि आसुकनो खाना लायग्रासिबानो नों जिसु आइतंनि जिसुनो पयत खलायदि बसकानि पान्दा मालाय लायपिसनाय आफ्रो जों तेबो काइतनि कक थायरन टिभि स्लायनाय हाकेबनि हामारि याजाकलायना काइतनो माइतंनो सिथं हामबाय खापानि गिचिं बेलाय बेलाय के हामबाय अपान्दानो खालगै नाय तमानि बागै ते काइतनि कक थायरकनो खनारगै स्रंगरगै तमानि बागै बेलाय के हामबाय ताई तंथगै तंनानि जरा करिख्या सालब्रुम सिसावै नायसिङै तंनानि जरा ओंखा सुब्रा जिसु दाक्तिनो फायबै जों पयत खलायनाय रकनो तिसावै लांसिनायख्या अहावो बिसिसनि टेक्ट बाय टेक्ट कतर थाकजाक मानजाक तंबायफ्रु जों पयत खलायनाय रख्याबा सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बाय बिसिसनि रमै खाकजाङै मातङै बायनाय बिसिसनि टेक्ट बाय टेक्ट कतर पाइखा केनो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बिनि पयत खलायनाय रकनो तैयै अहावो अंखरि फायनाय हाकेबो बिसि साइसा बायथां बो अहानो नायकलनाय आफ्रुजों पयत खलायनाय रख्याबा बिनि लगेव खेमा टङै बायनाय बिसि साइसानि सेकेंद्रबो अमलनो पायरना बागै सबा कतर अंनाय पयत खलायनाय सिङै तंदि आसुकसे जिनिस सामो फायदि अकक थायरनि बागै जों ताबो काइतनो हामबायरलायनाय ते सुरिबि पान्दना मथागो बखा थांलायसुनो सुरिनाय अफा काइतनो बेलायके हामबाय नों जोंबाय तमानि बागै तिनि कक थायजों रमानि बागै बेलायके हामबाय नों जोंनो निनि लगिवत लांथांनाय ननो पयत खलाय नायसिङै तंनाय रकनो अफा काइतर अ पान्दा नायतनाय जतनिनि बुसारकनो पयत खलायबि नायसिं तमनानि चुबादि बरनि नकनो खुङो पद्रे पद जंजाल बिरमान तंखे नर्दि हाकिन नों बरकनो काहाम करं तंर जदि आफा निनि हामारिनि साकलो मतन रदि साक काहाम रदि आफा निनि थानि बरकनो याफारै सुरिमा जिसु नों बैसानो आमेन बेलायके हामबाय खापानि ताकुकते बुकुक सं जतनो अपानानो नायतमनि बागै जों तिनि आसुक जरानो खनालायसिनाय पुस्कानि पान्दा हायनो हाय मालाय लायफिनाय काइतर ननो निनि नगो जतनो हामारि बाय खबै तमासिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा बि जुगनो हावो खाफांनि किचिं फायदि तिनिनि सोंमारिवो हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब ब्रेमचारनि तांनयो खरक बुसुक सुवारि काइतनि बुसकांगो बासालायै ततरो सुबलाय खामुं ए खरक सिनि बि खरक दक सि खरक चुकु दि खरक बा खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि दि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नोंबो कप्लाय ओंनै मानवानो जों साक साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुंलायो
muitok thaijagani musung layo elem baksawo kaitoni samung thaidi hake borogok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana